Khwna Narendra Modi phainai Agartala o, kintu Tiprasarok thansa khe chwng ma phunuknai. Modi phaimani kotor manwi ya. Modi tamo sa Agartala chwng khwnai ma tongnai. Narendra मोदी जी को मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, आप त्रिपुरा में आ रहे हो और त्रिपुरा में आने के बाद ग्रेटर तिप्रालैंड की बात कीजिए आप। Nwng Greater Tipraland kok ma sanai hai se. Oro Tiprasarokno package ni kok sai manglak. Ghar ghar sushason ni kok sama bai কোথায় চিড়া ভিজবে না মোদি জি। Tiprasarokni nogo nogo sushason kwrwi, कहाँ आपका सुशासन? Ani tini Purbo Champasora bwchaui ang jekhane kok sai tongo, oro ghore ghore bekar tini chakri manliya. Miss call देने से नौकरी मिलेगा बोला था सुनील देवधर, वो बात आप कीजिए कल अस्थाबल में। Nwng a kok ma sanai khwnai te. Borok miss call di oro borok chakri mankha. 10,323 jon borokni chakri chai Modi ni sorkar berai rikha. उसके बात करना पड़ेगा, उसका बात करना चाहिए आपको। A kok Modi ma sanai. Tiprasarok Narendra Modi ni a jonosabha thangyai TV, radio, YouTube ni bisingtwi nogo achugwi naiwi social media ono chwng reaction ma rwnai. Astabolo jodi chwng thangwi Tiprasarok mwkhang phunukkhai, oroni wansa BJP leader rok sanai, iko naidi hazar hazar Tiprasarok Greater Tipraland sanya Pradyot Kishore ni logi kwrwi Astabol moidano phai tongo. Khwna jara Tiprasarok Astabol moidano thangnai, aborok Tiprasarok bagwi alada rajyo sanya borok wngnai. Dopha bai jara, dophano jara thokoknai, montri MLA hamjaknai borokrok khwna thangwi Astabolo thangwi Narendra Modi no mwkhang phunuknai. Jara Biswajit Debbarma thwimano kha nangya borokrok, kha dukho rwngna nangya borokrok, a borok thangwi khwna Astabolo joma wngwi nai. Jara buino bosta kanrwui, nije khe kut chumbai, Jontor Montor Delhi o bosta kanrwui, Bangladeshi rokno rwkhlai yajak, Tripura te santi phaiya hin sanai rok, lokho lokho rang thumwi, bank o rang joma khlaiwi, thwiyasak chai thangnani rang thumbai, tak BJP khai tongnai rok khwna thangwi Astabolo thangnai. A borok rok bai chini Tiprasa rok, Tiprasa no hamjaknai rok, hano hamjaknai rok khwna thangwi Astabolo thangwi mwkhang phunuknani uchit ya. Bini bagwi chini warrior rok sara Tripura rajyo no BJP no akromon khainai kuno dorkar kwrwi, kintu ghar ghar mein ye message hona chahiye, Modi ji ko malum hona chahiye, pehle Greater Tipraland ki baat karo, phir Modi ke liye hum log rahenge. Modi jotodin porjonto Greater Tipraland issue ni kok saglak, Modi ji bai Tiprasa rok kwrwi khwnani dino chwng proman khainani chini ekta sujug tongo. Bini bagwi BJP rok kirijagwi tabuk khe notice rikha bung hai khe joto sorkari officer nini ASHA kormi da kamo aborokno gari bai tlang maina pho. Abo tong tamo pha kok abo. Ekta BJP ni political party ni program bo sorkari officer thumwi je Astabol ma supungnai. Aboni karon tamo? Karon BJP ni logi borok kwrwi kha hai se. BJP ni logi jodi borok tongkhai, village committee nirbachon khaikha bo borok, village committee nirbachon khailiya. Ar tini oro rega ni kam chwng joto sanmani mayani mul karon wngkha chini village committee nirbachon wngyani bagwi. Kheto oro twi kaima khamo, village committee ni bising twibo nwngjakna twi ri man khamo, kintu village committee nirbachon BJP rok khlai riyani bagwino tini o biyalo chwng khlai ma tongo. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwng wanana kwrwi thansa khlai chwng oro ma phunuknai je Maharaj ni login tongo, Tipra Motha ni login tongo. Chwng hai leader rok, political activist rok chwng ma sao, jotono takhuk bukhuk phaidi malaidi kok salainai. Bo jaga mini deep tubewell nang, boro deep tubewell kaiman, Bo nogo bekar bwswk tong survey khlaiwi chwng agami 2-3 bochorni bisingo ekta stage o ma kanai. Chwngno jebabe swklwgwi klangkha hai se, a swklwkjakmani theke chwng mukto mangnai. Chakri sanma o naiya, kebo ni bwsani bagwi ang thani phai chakri sano. Ang ekjon deputy CM, ang thani chakri sannai no bo, abo onnaiya. Jara sanna gwnang borok rok norok sanwi mano, application rwnai borok norok ri mano, abo nong odhikar. Kintu a sorkarni khomota chini yaphao yapharnani abo bo nongni dorkar. Norokni vote, norokni somorthon Tipra Motha bai jodi 2.5 mas tei tongkha hwnkhe kwtal laibuma Tripura o swijak chinai hai se. A laibuma o phatar sarok phai chwngno hin manglak, Khowai party office o achugwi chakrini list wnglak, chakrini list wngnai Champahawarni Tipra Mothani office o achugwi hai se. Tulasigokni Tipra Mothani office o achugwi bo Tiprasa chakri mannai list wngnai Agartala o mela rwma to achugwi abo tei list wnglak, a laibuma swijak chinai. Ebong obo bo wngmano, jodi chwng sara Tripurani Tiprasarok thansa khai jodi Tipra Mothano taklai ekok sorkar gothon khairi mankhai, a laibumao chini borok tei waisa mukhyamantri chanani a jagao porjonto chwng sokpai mano takhukrok. Bini bagwi norok lekha pora jara kwrwi borok rok, norokno bui hinmano tamo si, mo siulini buma, bachwi moikhonti tam si, ha? Abiya san khe koirok thunai mo bwrwi tam si hinmano. Kintu ha kwmamani kok le chini bachwi moikhonti bobo ma sinai, siuli bo ma sinai. Nini chwng khwnao, bwrwi rokno tamo bwrwi rokni samung wngkha nok nukhung nainani. Bwrwi rok samung nok nukhung naima bai simi wngya hai se. Bwsai bwsa belaino thang tongkhai, bwsarok belaino thang tongkhai, mono bo chini bwrwi rok naikolnani dorkar. Drugs chawi chini cherai rok tabuk hazar hazar cherai drugs khainai rok. O drugs chari sini drugs chai khe thusi thwisinai. Buma bupha porjonto chuwak phalmani puisa bai se drugs chari ma tono. Ani aro je cherai tongnai khoroksa, mai mui songnai a cherai, bini buphayung drug addict tai. Buma bupha se nini jaga phalwi nok porjonto phalwi drugs ni kwthang ma tono hai. Rehabilitation o tlangwi tabuk sraman pore Bengaluru thang sogwi khe. Chini somaj aro tini jorjorito drugs ni bai. Abo kuno romwi bukhai nongya hai se. Omoni bagwi sochetonota ma phainai, hamjakma ma phunuknai, chikitsa ma khairinai. Ang nukha uramsa IPFT BJP sorkar wngmani pore bwrwi rok nogo nogo thangwi drugs chanai rokno romphlalai bulaikha, abo bai hamya hai se. Je drugs phalnai, drugs boroni phal, boroni phai aboni se chwng ma romnai hai se. Tini abo bo thang nai di, phatarsa rokno chwng khe Tiprasa phatarni phainai rokno phatarsa. A phatarsa rokno drugs tini elaka o rohornani samung tangwi tongo. Amtwi borok rokno se chwng romwi drugs ni source no bondo ma khainai. Ar jara drugs chai tongnai, a cherai rokno rehabilitation center o tlangwi kaham kwrwng khe chwng nogo twi chini somaj no chwng poriborton ma khainai. Bini bagwi chwng haphango achukmani pore tabuk TTAADC o Khumulwngo no bina khoroche Bharatborshoni kaham kaham drugs rehabilitation center hai chwngbo 100 jonni rehabilitation center chengnani building prai chini complete wngwi thang hai. Chwng tamni omo khai tongmani. Tini jara Khumulwng phainai rokno nukha na hai se. Kokborok bai application swi mankha. Agi Kokborok bai application wngya. Tabuk ba tokma kachikjak hai rok se ri bwla hai se. Haino lekha hamya rok bai swi ri phaio. Chwng abono consider khai tini pass khai rohoro. Omoni bagwino chini borokni haphang se chini thani nango. Chini borok montri nango. chini officer nango, chini police nango. Chwng buini police bai, আমরা এটা বলছি না যে পাঞ্জাবের পুলিশ এসে আমাদের মারধর করবে, ব্যাপার সেটা না। Nijeni police bai, nijeni guard ri mankha hwnkhe kaham hamya salai tongo. Wansa bo haino, wansa elakao jodi Mizoramni police thangwi jodi বাঙালিদের যদি বলে, amo chopo phocho phacha bo khe bu bujino bai. Ha? Wansa rok khe bu bujino. আরে, অনেক বাঙালিরা ভাবতে পারেন, বাঙালি অফিসার গেলে তিপ্রারা কেন সেই মাত্রায় ভালো পায় না? কারণ ভাষাগত দিক থেকে abo problem tongo, culturally problem tongo. এখন যদি বাঙালি এলাকায় নাগাল্যান্ডের পুলিশ আইনা যদি শাসন হয়, ওনারাও ভালো পাবেন না। Omo haino ব্যাপার, মুখে বললেই তো হয় না। বাঙালি বাঙালির সাথে বিয়ে করলেই ভালো, ডাল ঝুল রান্না ভালো হবে, মাছের ঝুল রান্না ভালো হবে। তিপ্রা তিপ্রার সাথে বিয়ে করলেই ভালো, কারণ muya wanruk ভালো রান্না হবে, wak bahan chakhi ভালো রান্না হবে, thik na bla noko. এটা কেউ কাউকে খারাপ পাওয়ার কথা না। অনেকে ভাবেন, আরে অনিমেষ বাবু তিপ্রা তিপ্রাই কথা বলেন, কি ব্যাপার? কি ব্যাপার মানে আমি তিপ্রা, Tipra Tipra bai tongkhai chao, wansa wansa bai tongkhai chao, khoti kise? Wansarokno nok jokhon swngjakhai sadi, wansa thuruk bai wansa Hindu se khabilai tonglai maliya Bangladesh o. Sheikh Hasina bai Mamata Banerjee dhormo simi se pher ble, khoroksa khe Allah no hai se, ar tei khoroksa khe Bhagwan no hai se, aswk se phero, abo se rwlaimang rwlaimang. Je Allah hwnwi no, Bhagwan hwnwi no, rwkhlai roga Tripura ma hapbai kai se. Ha? Chwng je tini sao, ao mililai ma tongnai, একই বাজারে দেখা হবে, একই দোকানে জিনিস কিনতে পারবো, কিন্তু songlai phuru chalai phuru culturally difference tongo hai se. Nwng Kokborok sanai no sai rikha, Kokborok sanai no kok wanjwi sakhai bini sur juda wngo. Ha? আমার বাবা কইছে নি, ni ma salai la bono, man munya phano hai te. Ar nini wansa no bo Kokborok sadi hinde, bachwi no bachoi rok hinai hai te. Ha? Chakri hinmaya chakhoi hinsa hai te. Omo je problem, prithibi, Ishwar, chwngno swnamma se juda juda khe swnamkha. Tipra bo wanjwi wngmaya, wanjwi bo Tipra wngmaya. Bini bagwi Tipra Motha biswas khaio, বাঙালিদের সমস্ত সম্মান দিয়ে ওনাদের আলাদা একটা রাজ্য হোক, সমস্ত সম্মান তিপ্রাসাদের দিয়ে তিপ্রাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দেওয়া হোক। Tam bara tongor, এখানে কোনো আমরা বাঙালির কথাও না, তোমরা বাঙালির কথাও না, তাহাদের বাঙালিরও কথা না, তোমরা তিপ্রা, তাহাদের তিপ্রারও কথা না। ভারতবর্ষ চাহাইকা, উড়িয়াদের জন্য উড়িষ্যা, মিজুদের জন্য মিজোরাম, আসামিজদের জন্য আসাম, বাঙালিদের জন্য tongo nongbo Bangalistan phano wngkha, West Bengal phano wngkha, nongbo norokni hai se. তো তিপ্রাদের কোথায়? তিপ্রাদের ত্রিপুরা, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড ta chwng naio. Omo to কোনো অন্যায় ya. আর ইলেকশনও অনেক বাঙালিরা আমাদের প্রশ্ন তুলেন, অনিমেষ বাবু, এখন বাঙালিদের ভোটের কেন দরকার? জয়লাভের জন্য। আরে, পাবলিক ভোট না দিলে কেমনে জয়লাভ করব? Wanjwi vote ni tam dorkar hinwi ano swngbo swkang hai se. আরে, ওয়ানসাও তো এখানেই থাকবো, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডে ওয়ানসাও থাকবো। আসারামবাড়ি কেন্দ্রে যারা ওয়ানসা আছেন, তারাও গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডেই থাকবেন। তো তিপ্রা মথাকে ভোট দিলে অন্যায় কোথায়? একসঙ্গেই থাকবো। অনেক তিপ্রা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের বাইরেও থাকবেন। আপনাদের যারা প্রার্থী হবেন, তাদের ভোট দেবেন। অন্যায় কোথায়? বরং kokai Greater Tipraland sankha, সমস্ত বাঙালি এটার বিরোধ করো, কেন করবেন? বাঙালিরা যখন একটা কিছু দাবি করবেন, সমস্ত তিপ্রা আমরা কি বিরোধ করব? আমরাও তো করি না। খোয়াই টাউন হল যখন হলো, চাম্পাহাওয়ার তুলাশিকরের থেকে কি তিপ্রারা মাঠে নাইমা আন্দোলন করছিল যে খোয়াইয়ে টাউন হল করা যাবে না? Don't speak like that. This is hypocrites. যে বাঙালিরা ইংরেজদের তাড়িয়ে দিয়েছে ভারতবর্ষ থেকে, তাদের রক্তে গড়া সেই বাঙালি বংশধরের মানুষ এই কথা বলতে পারে না। ইংরেজকে আপনারা তাড়িয়েছেন কেন? Why? কারণ ইংরেজদের সাথে কালচারালি এত বিশাল সংখ্যার ভারতীয় rokno phai Ingrej rok oro kobja khaibai, এটা কে মানবে? Oro wngthai thik laiwi hajar hajar bochor sason khaijago, tini ano boro mukhyamantri wngya, আমি কেন মানবো? সুজা হিসাব, হিসাব অনেক সুজা আইতে। সুতরাং বাঙালির বিরুদ্ধে না, মূল কথা বাঙালির বিরুদ্ধে না, আমাদের চাহিদা, আমাদের অধিকার, আমাদের যেটা চাওয়া আছে ma sano. Chwng wansarok ma sanai, ভাই, তোমার বিরুদ্ধে আমাদের আন্দোলন না, আমাদের আন্দোলন, আমাদের চাওয়া হচ্ছে chini Greater Tipraland manani, chini mukhyamantri manani, chini hao, chini sason manani, aboni bagwi se. আর যারা আমাদের সাথে থাকবেন Greater Tipraland-এ, a wansa toksa thuruk muglino আমরা খুব ভালোভাবে আদর করেই তাদের রাখবো, এটা আমাদের কথা। আমরা কাউকে নির্যাতন করব না, আমরা ভাইয়ের মতো ব্যবহার করব, নাগরিকের মতো, সুনাগরিকের মতো আমরা ব্যবহার করব। Musung ani kok wng sito, chini Tipra Mothani prarthi wngnai, chongjaknai, je phano prarthi wngthung, chwng kaham khe vote rwui, tawaisa kwplai khlaiwi Tripura o tabuk je somikha choli tongmani, 34 theke 38ta seat twi Tipra Motha ekok bhabe sorkar khainai. Aro mo Purbo Champacharan borok bo record matrai vote rwui chwng proman ma khainai, we want Greater Tipraland hai. Mwswk kok saino, ang ani kokno mwthak sino, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Tei chobani chibai yapharo. Hambai yapharo chini district ni president Mwchang Rajesh Kumar Debbarma no. Teibo hambai yapharo chini YTF ni block president Mwchang Sabir Debbarma no. Tongo chini zonal ni vice chairman, kishukhon age khub taja boktita ri thangkha hai se. Bono bui thangnai Delhi o thanglai bru. Atharomura ni mayung de tamni pharlai thuk khai. Sabo aro golok golok kok sa hinwi ang thang swngmani. Bono ani hamjagwi sa ta Atharomura ni mayung. Borok ro mayung ronglai tuk kha ba. Mayung ya sa. Chini Khowai zonal ni vice chairman se. Bini boktita ang thajing khnai tongo, khub kaham khlai sakha hai se. Buphang sin se ba nungliya, comrade nunglaima ang khe box thangkha bo. Bono belai hambai, hambai yapharo chini IAS level ni chairman Mwchang Biplab Debbarma no, tei chini bwrwi bodol ni oro khoroknwi tangphangjwk rok achukjak. Mo village committee ni chini dophani takhuk tei bukhuk songno, warrior songno hambai yaphari. Ang bo kwbang kok saglak. Chini dai daitto tongo. Chwng jara borok bai vote ri rohorjak kha, chini dai daitto tongo. Daitto palono chwng jora chamani samung tangmano, jorao chwng jeswk tangnani muchungo, aswk samung tangmani ang bai. Ang nukha Kulai Champahor vote jidimani ulo borokni biyal tamo sobche kwbang, amo kintu poriskar bhabe tini nukjagwi phaikha. Chini Tiprasarok Kulai Champahoro haswk ayang narphan wngthung, haswk yang narphan wngthung, biyal le chini thamsa se, kaisa se biyal chini. Chini biyal sollaimani biyal. Ayang haswk ayang narobo kheto awaro twini problem. Yango chini Champahawar Tulasigogo kheto awaro twini problem hai. Nwngjaknai twini ayang bo problem, yango bo problem. Masing kwchangma o haswkni borokrok chumnani bagwi rijai kwrwi, kombol kwrwi, Kulai Champahour ni joto takhuk tei bukhuk chwngni problem ek dhoroner problem. Bekar ni problem, joto problem hai. Chwng chaitogo TTAADC haphango phaimani ulo mo biyal rokno chwng bahai khe katiri tisanani. Norok bo jara YouTube nainai, TV nainai, norok nai tongo. Kintu chwngno je rang rohoro borok, matro 20 theke 21 koti rang bai sara Tripura ni borokno chaloknani abo belai kothin hai. Tabuk ang oro phaikha, ano oro kaisa application yaphar rwkha, minimum oro 9000 taka ang riyai yokya. Ahai khlai ek maso prai 1.5 theke 2000 application sara Tripura ni application ang yapha phaio. Rima tong. Chwng obono tini pirnani bagwi phaio. O hao chwng tini bike accident khai bujago, chini bichar kwrwi. Lama kasui bwtharjago, chini kuno bichar kwrwi. Bekar bura ramang ramang, bwrwi phang yarwng ahai, khosai porjonto ha nangwi thangjinai, tarpor bo chakri manya hai. Mo biyal ni karon tamo? Mo biyal ni karon haphang chaloknani a khomota chini yaphao kwrwi. Chwng Delhi thangma norok nukha hai. Tripura rajyo o Communist Party wngthung, BJP wngthung, Delhi o thangwi hajare bijare borok tlangwi chini khogwi ma norok nude nukha kwrwi hai se. Chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya ni netritwo bai chwng Delhi o thangwi bisingni le ha kwlwi ni khai se thangwi hai se. Agi Tripura borok bui sini hai se. Tabuk khai Delhi o thangwi thangnai gono andolono thangphuru risa bagra o rijak khai je mo khai Tripura ni borok. Oi Tripura aa jao hwnwi se nungjak se bung hai. Sara Delhi gwnangwi saltham salbrwi Tiprajwk bai Tiprasarok ayang thangmo nugo, yang thangmo nugo. Swtwina jaga pha malai liya hai se. Borok Tripura no twrwk twrwk sini kai. Tamo nang chini, rang kwrwi chini, chakri kwrwi chini, mo twrwk twrwk Bharat borso ni Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri jora khobor tunika sabo Tipra Motha. O Greater Tipraland hin sanlaimani onek bwrwi rok ano swngo hai se. O Greater Tipraland ba abo awan bangwi ahai de na awan blep ahai de? Tipraland khe bo siniya ble Tipra ni awan de hwnwi hai. Atharomura meeting khaina thangmani Greater Tipraland ni awaimungo phaidi hwnkhe ba Greater Tipraland ni awan chalai thani phaidi hwnkhe phaikha. Meeting o jokhon awan maliya thang awan kwrwi hinwi swnglai khai. Mo kokno no chwng pirna nango. Bwrwi cherai rok jotokhon porjonto Greater Tipraland tamo abo siya hwnkhe Greater Tipraland mannani kok tugo. Norok agi Dosoroth Chong andolon khai phuru kok khna khna. Rajani sipai rok bai tanlaini chwla rok de tanlaiba. Chwla rok de joto bolongo khar thangbaio. Hakor khurui je ha bising je kharwi rajani sipai rok bai kharwi tongo. Bwrwi rok sa phuru bo chango ri khaui Kumari Moduti Rupasri song rajani sipai bai tanlaikha koklaikha hai se. Tabuk bo haino chini bwrwi bodol rok bukhuk song jotokhon no porjonto lamao nongkhorwi borok andolon khaiya hwnkhe Greater Tipraland ni choba kwrak wngwi manya. Bini bagwi chwng bwrwi bodol khlai rikha TWF. Taklai Delhi o jokhon thango, Tiprajwk rok nugwi se Tiprasa rok sino. Ang Animesh Debbarma shirt pant kanma nahaiba Mizoram ni Mizo chwla rok bo shirt pant kan le. Manipur ni bo Rajesh Babu hai, Rajesh Babu hai ta ani aswk bohok nokhorya bo, bo hai bohok nokhorjak. Manipur borok bo tongo, loto toi khe bwsai tongnai rok hai. Ha? Hingke ba Rajesh Babu no Manipur o thangkhe Manipuri hinnai. Manipur borok Champawaro phaikhe norok bo Debbarma wngjaknai, Jamatia wngjaknai. O sinimung rwnai rok wngkha chini bwrwi rok. Bini bagwi chwng chongkha, Greater Tipraland omo tamo, omono swbai sukruk ma sanai. Greater Tipraland ni power wngkha chini mukhyamantri wngnani power, police ni montri wngnani power, sorok ni montri wngnani power. O power tabuk buini bwsani thani klai tongkha. Tini Tripura mukhyamantri ni bumung tamo hinsa Manik Saha. Kokborok sai de man, jane na, manya hai se. Nwng thangwi jodi Manik Saha sakai, mukhyamantri, ang o swkang simi bua yaphung sawi khuai se maliya khe kita kuisa hinwi to bujina hinwi mwnwijaknai nwng. A jagao jodi Tiprasa kebo mukhyamantri ri mankhai, ano tini phai norok oro application ri mankha, application Khumulwng sogwinai rang bo mannai hai. Chini bisingo jodi mukhyamantri swnam mankhai, a jora kintu nini kheto oro twi nangma, chakri nangma kok, nini elaka o bwsai nwng sai mankha mung hai. A power ni bumung no Greater Tipraland. Abono chwng manlaina nangnai. Khowai sohoro porjonto chwng horti boro thang berai rakliya hai se. Tangwi kiri korok bwtharwi da paijakno, kasui da narakjakno. Rajesh Babu swkang sao, boro Champawar ni khoroksa borok chuak nwngwi phai mali abono se khikrotwi pipe dawi wash khaina nai tongkha hospital o hai. Ha? Wansarok rom tlangwi mono khikrotwi pipe dawi twi riwi wash khaidi, wash khaina nainai tongkha. Rajesh Babu ni buai doctor tongman bagwi buai no phone khaiwi pipe dajakna theke buji rehai wngkha nai. Aro jodi buini bwsa doctor wng tongkhai pipe dawi twi khani yakar hojak wngnai. Moni bagwi chwng Tiprasarok thansa khlai choba ma khlainai. Norok khwnana. Tabuk YouTube naidi, TV naidi. Tabuk wansa porjonto slogan rwo. Ma bunera koitase Greater Tipraland aitase. Tipraland mannai ebong Tipra Motha phainai. Ma bunera koitase Greater Tipraland aitase to wanjwi hiya Tipra Motha aitase. Somikha khai nukjakha, Tipra Motha taklai eka vote bwchai bo 34 theke 38 ta seat twi Tipra Motha khomota dokhol khainai. Mo kok kubui no to Purbo Champachora borok sina nangnai ble. Hor wngkhe no thulaio, sal wngkhe no kheto nokhor thango, buphuru YouTube nai tongnai. Mo kok kubui no grame grame thangwi chwng ma pirnai, Greater Tipraland bo sokphainai, Tipra Motha ekok no sorkar gothon khaiwi Tiprasani biyal no chwng riphriknai hai se. Abono tei toniliya. 40,000 bekar ni chakri tini khali tongo. Bamfront chalok thangkha 25 bochor, rilangna kuno kok sai malangliya. Boroncho 10,323 jon beaini babe chakri rwui tini chakri keple baikha. Kebo atmohotta khai thwikha. Bini bagwi jubok rok, bwrwi rok chwng ekota boddo babe chwng choba khai te 2.5 mas ni bisingo Tipra Mothano khomota twi mankhai 40,000 bekar no chwng 1 bochor bisingo Tiprasa no chwng chakri rwnai. Omoni bagwi se Greater Tipraland, omoni bagwi se Tipra Motha. Tini ang Animesh Debbarma Deputy CM wngmano, kintu awaro kaisa LI pump kainani rang rijakyani bagwi chwng bwkha tongphano tini kai manya. Kintu Tripura sorkarni montri wngwi land irrigation bagwi jokhon minister wng thangma nai chwng, aphuru Sumontor hinmase somoyono chwng jekhane kaina muchungo aro kainai. Ebong ang bwsai tini sao, tini record khaina rok daite. Tipra Motha jodi khomotai phaikhai, tamo Champahawa, tam Tulasikor, tam Tokchaya, kheto awaro chwng twini babostha khainai hai. Chwng kiri amtwi kok rokno kwrwi. Bwkhao tongphano bwkha bai joto kichu khaimaya. Rang manna nango. A rangno tini kasui tonio buini dophan borok rok.